Ah, ech sinn hei um Evenement Deng Zukunft, däi Wee. Mir sinn ëmmer op der Sich no engagéierten neien Léierbouwen, Léiermeedercher. Mir sinn och interesséiert un deenen, déi vläicht déi zweet Chance brauchen an einfach eng Kéier Iddi hunn, fir bei eis schaffen ze kommen. An ech fannen et zimlech gutt, dass d'Leit hei Méiglechkeeten hunn, also déi jonk Leit Méiglechkeeten hunn, heihinner ze kommen a verschidde Beruffer kennenzeléieren, well dat heiansdo an de Schoule e bësse feelt. Ça fait plusieurs années que nous faisons cet événement et on en est très satisfait puisque nous avons déjà pu engager plusieurs candidats grâce à cela. Je suis ici pour euh, découvrir un peu cet événement qui devient de plus en plus grandiose et qui prend de plus en plus euh, d'ampleur. C'est vraiment super intéressant pour nous, que ce soit pour nos jeunes, mais aussi pour les collaborations futures avec euh, différents acteurs. Donc pour faire partie du job événement Denk Zukunft TV, pour premièrement promouvoir un peu tous les métiers qui existent à l'hôpital. Pour nous, c'est important de donner des perspectives aux jeunes parce que c'est les salariés peut-être du chemin de l'avenir.